Абон йӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕны нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Царахаты Сослан дӕр. Хайады пъӕлицӕйаджы куыст у бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг. Хъуамӕ йӕ районы ӕппӕт уавӕртӕ зона, хъахъхъӕна цӕрджыты бартӕ ӕмӕ ӕдасдзинад. Ӕмӕ уый ӕрвылбон, Сослан куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ архайд бирӕвӕрсыг у, суанг ма психолог ӕууӕлтӕй дӕр спайда кӕны. Йӕ дӕсныдзинад равдыста хайады адӕмон пъӕлицӕйаджы ӕркасты регионалон къӕпхӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хайады пъӕлицӕйаджы бон райдайы районыл ӕрзылдӕй. Дарддӕр гӕххӕттытимӕ ӕмӕ курдиӕттимӕ куыст. Уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕй. Царахаты Сосланы бӕрны ис 2000 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Ацы дӕсныйады Сослан ис ныр ӕхсӕз азы. Йӕ куысты фӕтк бӕлвырдгонд нӕу. Барад хъахъхъӕнын улӕфӕн бонты дӕр бахъӕуы. Стараемся не подводить ни себя, ни руководство, ни службу в целом. Мы обязаны быть вежливы, корректны, тактичны с населением. И приходится быть и психологом, и другом, и выслушать человека, поделиться с ним потом своим мнением, посоветовать правильно, где-то по закону, где-то морально. Цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр кӕддӕриддӕр цӕттӕ, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг хыл арӕх расайы ӕнӕнхъӕлӕджы фӕстиуджытӕм, фӕлӕ Сосланы уый тасы не фтауы, йӕ хъару ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕууӕнды. Буквально вот летом еще находился на выходном, поступило сообщение о том, что двое детей пропали у нас на территории промышленного района, 7 и 8 лет, по-моему, им было. И все, весь личный состав, кто находился на выходных, тоже вышли на работу, кто, опять же, по гражданке, кто опять одел форму. И мы нашли этих детей. Хайады пъӕлицӕйагӕн цӕрджытимӕ хорз ахастдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ уый дӕр алкӕй къухы нӕ бафты. Промышленнон районы цӕрджытӕ йын стыр аргъ кӕнынц. Очень отзывчивый, по любому вопросу мы к нему обращаемся, и он очень быстро приходит на помощь. Могу позвонить и ночью в 2 часа, он всегда на связи. Сослан у народный участковый, зӕгъгӕ, ӕркасты регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Абон та бӕстӕйы у дӕсныйады хуыздӕр ӕртӕ минӕвары сбӕлвырд кӕныны ӕвзӕрстыты фӕстаг бон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.